Sehabis bencana banjir di Banjarmasin, penumpukan ratik pun terjadi hampir di sabarataan TPS di Banjarmasin, membuat petugas kebersihan bekerja dengan ekstra. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin pun mengerahkan petugas kebersihan lebih banyak dari biasanya wan menambah jam lembur, namun pihaknya jua menambah bonus upah bagi mereka, yaitu kisaran Rp50.000 sampai Rp100.000 saurang. Sehabis bencana banjir di Banjarmasin, penumpukan ratik pun terjadi hampir di seberataan TPS di Banjarmasin, membuat petugas kebersihan bekerja dengan ekstra. Bahkan penumpukan ratiknya hingga ada nang meluber setengah badan jalan, nang kaya di Jalan Ahmad Yani, Sungai Lulut, Jalan Pramuka, wan Pasar Kuripan. Kepala Bidang Kebersihan wan Pengelolaan Ratik Banjarmasin, Marjuki, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 28 Januari 2021, memadahakan, ratik nang menumpuk tersebut disebabkan karena banyaknya warga nang membuang secara bersamaan. Ditambah lagi dengan tumpukan ratik rumah tangga nang berhari-hari kada dibuang karena kondisi banjir. Agar penumpukan ratik tersebut kada sampai menumpuk lebih banyak lagi, nang menyebabkan terganggunya lingkungan termasuk transportasi di jalanan, maka Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, ujar Marjuki, mengerahkan petugas kebersihan lebih banyak dari biasanya wan menambah jam lembur. Menurut Marjuki, walaupun petugas kebersihan ditambah jam lemburnya, namun pihaknya jua menambah bonus upah bagi mereka, yaitu kisaran Rp50.000 sampai Rp100.000 saurangnya. Kita tetap penanggulangan jalan, penanggulangan kita jalankan dengan kapasitas yang terbatas yang kita punyai, kita maksimalkan. Inilah salah satunya juga kita menurunkan, walaupun ini dipakai, tapi karena kita siasatilah bagaimana caranya agar teratasi. Nah, jadi petugas yang lembur ini kita siagakan sekitar 50 orang, termasuk supir, termasuk petugas pengangkut. Jadi mereka, karena memang mereka bekerja lembur, pasti kita kasih uang lembur. Berapa, Bang? Jadi rata-rata 50 sampai 100. Satu orang lah. Satu orang. Marjuki berharap penumpukan ratik ini akan cepat tertanggulangi wan kada terjadi lagi, karena petugas kebersihan akan tetap bekerja keras.